Беслӕны аразынц ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонӕгты ног станцӕ. Фидӕны инженертӕ ӕмӕ биологты хсӕн уыдзӕн ӕрмӕст хӕдтулгӕтӕн дзӕуӕн фӕндаг. Дыууӕ объекты аразын райдыдтой ивгъуыд азы кӕрон. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанийы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтад цӕуы бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ сӕрмагонд технологитӕм гӕсгӕ. Алцӕмӕй дӕр ифтонг сты. Бӕстыхайы фӕзуат уыдзӕн 1000 квадратон метрӕй фылдӕр. Ахуыр кӕныны фадат дзы уыдзӕн 135 адӕймагӕн. Сывӕллӕттӕн ма сараздзысты ӕртӕ хъӕрмуаты. Ныртӕккӕ уал дзы фӕзынд агуыридурӕй арӕзт къултӕ. Мидӕггаг куыстытӕ ӕмӕ бӕстыхайы сӕрмӕ бавналдзысты фӕстӕдӕр. Строительные работы. Арӕзтадон куыстытӕ фесты бӕстыхайы контур ныридӕгӕн зыны. Ныр объекты сӕр ӕмбӕрзын райдайдзыстӕм. Мидӕггаг куыстытӕн дӕр сӕ 30% фестӕм. Объект эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнӕм ацы аз августы. Ӕвзонг техникты станцӕйы та уыдзӕн радиоулӕнтӕй кусгӕ аппараттӕ фӕлварынӕн фӕзуат. Дыууӕ бӕстыхайы дӕр уыдзӕн иухуызон уаттӕ. Бӕлвырддӕр та лекторий, интерактивон хъӕзтытӕн бынат, рекреацитӕ, медпункт ӕмӕ буфеттӕ. Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн, уыдонӕн дӕр дзы уыдзӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ. Куыстытӕ цӕуынц Беслӕны генералон пълан ӕххӕст кӕныны фӕлгӕты. Закончены все. Ӕвзонг техникты станцӕйы бӕстыхайы арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ныр балӕудзыстӕм аивгӕнӕн куыстытыл, ӕвӕрӕм мидӕггаг инженерон хызӕгтӕ ӕмӕ бӕстыхайы фӕзуаты алыварс быру.